Csv, Europäesch Impressiounen, Häerzlech wëllkomm, léif Leit hei vu Stroossbuerg. A wann ech soen häerzlech wëllkomm, dann ass dat a mengem Numm, mee awer och am Numm vum Viviane Reding, am Numm vum Fränk Engel. Et ass erëm eng Kéier Plenarsessioun gewiescht, eng ganz, jo, eng ganz, eng Plenarsessioun, pardon, ganz kuerz no hannert enger aner, soudatt de Programm iwwerschaubar war. An awer hu mer e puer wichteg Akzenter gesat, mer hunn e puer wichteg Saachen erausgepickt an dovunner wëlle mer Iech berichten. Do ass éischtens emol e Sozialdossier. Dir alleguerten geet et, Iech geet et grad ewéi eis och, wann Dir iwwert eis Autobunne fuert, haaptsächlech am Weste vun der Unioun, da gesitt Dir Camionen op de Stroossen aus Litauen, aus Rumänien, aus Bulgarien, aus Polen, aus Ungarn, awer ganz séier wéineg aus den europäesche, aus de westeuropäesche Staaten. Dat huet déi lescht Joren extrem zougeholl. Déi hunn e Modell entwéckelt, eng Struktur opgestallt, wou se de Marché dominéieren, zum Deel mat onfaire Praktiken, engersäits vis-à-vis vun de klengen Entreprisen bei eis, anersäits awer och mat Dumpingkonditiounen, wat d'Aarbechtsbedingungen ubelaangt fir d'Chaufferen, wat d'Léin ubelaangt an esou weider. Fir deem e Rigel virzeschiben, hu mer drop geschafft déi lescht Wochen, ganz intensiv. D'Kommissioun hat eng Propositioun gemaach fir méi Flexibilitéit. Dat ass eis ze wäit gaang. Mir hunn geduecht, wann ech soe mir, dann ass dat och am Numm vun mengen zwee Kollegen hei, fir deem Ganzen e bëssen e Rigel virzeschiben a fir ze soen, et musse méi streng Kontrolle kommen. Eng weider Flexibilisierung kënne mer net toleréieren. Dat ass dann elo awer geschitt. Den Transportausschoss huet sech ausgeschwat fir méi Flexibiliséierung, fir méi Zäiten hannertenee kënnen ze fueren an Pausen ze kompenséieren, iergendwann eng Kéier méi spéit. Dat huet eng Partie Organisatiounen op d'Barrikade bruecht, eis och, mengen ech. Ech schwätzen do an Ärem Numm. Dat ass engersäits d'Beanträchtegung, wéi gesot, vun den Aarbechtsbedingungen, awer och virun allem d'Stroosseverkéierssécherheet. Ech mengen, do sidd Der mat mer d'accord. Wann ee seet, et kann ee méi hannertenee fueren, dat ass trotzdeem, déi Chauffere si jo net esou ausgerout, wéi wann dat an hirem Doheem, an hirem Domaine ass oder an engem Hotel ass, mee déi hausen zum Deel ënner onméigleche Bedingungen an hire Kabinnen op de Raststätten. Mir gesinn dat jo, wa mer, wa mer do zirkuléieren. An dat ass fir eis net tolerabel gewiescht. Ech mengen, do hunn ech. An dofir war et gutt, dass du deen Dossier an d'Hand geholl hues, well ech mengen, mir mussen och erklären, wat mir dann hei maachen. Net nëmmen, datt mer eis wiere bei esou Saachen, mee de Georges, dee war responsabel an der, am, am Ausschuss fir Soziales, fir do den Avis ze schreiwen. An deen huet wierklech en Avis geschriwwen, deen an eisem chrëschtdemokratesche Sënn ass, dat heescht fir de Mënsch, fir d'Sécherheet an net fir en ultraliberale Commerce. Absolut, an dat, mengen ech, ënnerstëtze och, Fränk. Dat ass elo natierlech, jo, e bëssen, e bëssen ënner Drock. Mir mussen ons do wieren. Jo, mir hunn, mir hunn en einfache Problem, an dee gi mer esou séier nach net lass, an dat ass, datt d'Vue op deen do Business am ëstlechen Deel vum Kontinent eben einfach e ganz aneren ass wéi bei eis. Woubäi een interessanterweis am Fong muss sech drun erënneren, datt dee Geschäftsmodell, vun deem s de geschwat hues, an deen draus besteet, fir ganz Europa ofzedecke vu Standuerter, déi eigentlech an der ëstlecher Hallschent sënn, erfonnt ginn ass vu westeuropäeschen Transporteuren, déi sech Dependancen am Weste vu Rumänien, u polnesche Grenzuerten an esou virun ausgesicht hu well se do Chauffeure konnte fannen an Aarbechtskonditioune legal virgeschriwwen, déi einfach wesentlech méi geschäftsgënsteg waren, wéi dat bei eis war. D'Moral vun der Geschicht, Alles dat, wat s du beschriwwen hues, ass wouer. An 't ass wouer, datt de Kontinent an engem eigentlech a mengem, no mengem Derfirhalen, largement iwwerflëssege Verkéier ersäift. Wann ee sech déi Stauen ukuckt, déi mer haut queesch duerch Europa, net nëmmen op den Transitstrecken, mee och soss enzwousch hunn, an dann innerhalb vum Stau, wann ee jo gutt Zäit huet, sech d'Camionsplacken ukuckt, da stellt ee jo fest, et ass net normal, datt ech matten an der Belsch an engem Stau stinn, deen am Wesentlechen aus polneschen, litaueschen a rumänesche Camionen besteet. An do musse mer iergendwéini eng Kéier dozou kommen, datt mer soen, mat deem Onfug do hale mer elo op, fir d'Liewensaarbechtskonditioune vun deene Leit do ze verbesseren, ass eng Saach. Déi behaapten zum Deel, dat wier ganz an der Rei fir si, well se och e Geld dermat verdéngen, wat se, wa se just doheem giffe mat enger Camionnette vun Duerf zu Duerf fueren, wahrscheinlech net giffe verdéngen. Mee dat ass awer, dat ass awer ze gesinn an engem gréissere Kontext och vun europäescher Sozialpolitik fir d'Acteure vum Transport, wou et einfach net geet, datt rumänesch, bulgaresch, polnesch Chauffeuren, déi einfach bereet sinn, zu onméigleche Konditiounen ze schaffen, domat och massiv ënner Drock setzen hir Kollegen aus westeuropäesche Staaten, déi dat e bëssen anescht gesinn. Well de sozialen Acquis am Weste scho méi wäit ass. Mir mussen do, mir mussen do zu engem, zu engem Kompromëss iergendwéini eng Kéier kommen. Datt mer dat jo fäerdeg bréngen, ass jo bewise gi viru ganz kuerzer Zäit, wou mer déi famous Entsenderichtlinie jo gestëmmt hunn, wou mer jo versicht hunn, bon, et ass kee perfekten Équiliber, mä awer trotzdeem en Équiliber ze kréien zwësche Geschäft a Sozialen a géint de sozialen Dumping. Also, Georges, mir sti voll hannerun der, fir datt mer dat doen och hikréien. Et ass gutt, datt s de dee Punkt ernimms, well et ass, geet jo och hei drëm, fir den Transport aus där Entsendung erauszehuelen, well vun eisen ëstleche Kollege gesot gëtt, eng Transport, en Transport ass keng Déngschtleeschtung, ass keen, keng Wäertschöpfung an deem Land. Dat heescht, mir féiere just Gidder dohinner. An dat ass hir Bestriewung, fir den Transport do erauszehuelen vun deene Konditiounen. An do musse mer eis wierklech wieren. An och am Intérêt vun deene klenge Patronen, well ech mengen, mir gesinn dat sozial, mir gesinn d'Stroossesécherheet, mee och déi kleng Entreprisen, déi nëmmen 20, 25 Camionen hunn an déi aus dem Weste sinn, déi sech géint grouss Entreprisen, déi 1.000 Camionen hunn, do solle wieren, dat geet schif. Déi kënnen de Betrib astellen. Bon, dat zwee aner Dossieren nach, dat ass engersäits d'Verdéiwe vun der Wirtschafts a Währungsunioun, ass hei ganz vill driwwer diskutéiert ginn, ass och e Rapport gemaach gi vum Parlament, äifreg do drop geschafft huet d'Viviane Reding. An dofir, Viviane, wat ass an deem Rapport, wat ass, wat sinn d'Fuerderunge vum Parlament, wa mer soen, Verdéiwung vun der, vun der Wirtschafts a Währungsunioun? Ech mengen, et muss ee mol fir d'éischt op de Fong goen. Wat, firwat eigentlech elo a firwat esou intensiv? Mee mat Brexit a mat Trump sinn d'Europäer amgaangen, sech d'Verständnis opzebauen, datt mer besser hunn, eis eegene Affäre selwer an d'Hand ze huelen a kucken, datt mer eens ginn, wa mer e Problem hunn. Dofir ass et jo och interessant fir ze gesinn, datt mat Brexit et eréischt méiglech ginn ass, fir datt mer an der Défense eis Capacitéiten zesummeleeën a Sue spueren a méi effikass ginn. Dat war virdrun einfach net méiglech. An elo, mir gesi jo, datt Mer hu vill gemaach zënter där leschter Kris, mee et bleiwen nach Saachen, déi nach net perfekt sinn an der Bankenunioun, déi mussen nach fäerdeg geschriwwe ginn. An da brauche mer och e System, datt, wann et nees eng Kéier zu enger Kris giff kommen, datt mer kënnen kuerzfristeg awierken an engem Land, enger Regioun kuerzfristeg hëllefen, fir datt déi Kris sech dann net entwéckelt an zu enger Europa. Kris ginn. An doriwwer gëtt fir den Ament diskutéiert. De Jean-Claude Juncker als President vun der Kommissioun huet am Dezember d'lescht Joer déi éischt Virschléi op den Dësch geluecht. Dono huet de franséische President an deene bekannte Rieden dodriwwer geschwat. An d'lescht Woch huet d'Angela Merkel, d'Kanzlerin aus Däitschland, dann hir Proposen op den Dësch geluet. Sou, lo hu mer zolidd Proposen do, déi a Frankräich eng aner Nues hu wéi an Däitschland. An dat hëlleft eis Lëtzebuerger, lo zwëschen deenen zwee do versiche Brécken ze bauen an dann eise Point de vue mat an deen Dossier eranzekréien, esou wéi mär et traditionell ëmmer an eiser Europapolitik gemaach hunn a firwat datt mär et och esou wäit bruecht hunn bis elo. Interessant ze mierken ass jo, datt dobaussen d'Bierger am gaange sinn ze verstoen, ëm wat et wierklech geet. Dëser Deeg kënnt en neien Eurobarometer eraus, e Sondage, wéi mär se doheem hunn fir eis national Politik, e Sondage iwwer d'Europapolitik. An iwwerall sinn d'Institutiounen an der Respektabilitéit, an der Akzeptanz beim. Jo. D'Leit soen, also mir brauchen Europa. Kuckt, datt Der dat an d'Rei kritt. Maacht et dach endlech a maacht et ordentlech. An ech mengen, d'Leit hu Recht an d'Politiker hunn et verstanen, Mir mussen eis Institutiounen, eis Capacitéiten, eis ze wieren, eis Capacitéiten, Saachen an d'Hand ze huelen, ouni datt mer op anerer waarden, well a Sécherheetsfroen op den Trump waarden, ech weess net, ob mer do vill Chance hätten. Jo, mä mir kréie awer do nach näischt hin. Ech stelle fest, net méi spéit wéi haut ass d'Press erëm voll vun der Beschreiwung dervun, datt mer jo eng Partie Milliarden op d'Säit geluecht hunn, fir a gemeinsam Verteidigungsprojeten ze investéieren. Mir ginn eis awer natierlech erëm net eens, iwwer wéi eng datt dat da elo solle sënn. Dat ass elo d'Imperfektioun vun der Saach. A wann ech gëschter déi lamentabel Ried vun deem hollännesche Premier do héieren hunn. Ah, dat war, dat war schlëmm, jo, dat war, jo. Deen eis am Wesentleche seet, wéi wann en eigentlech wëlles hätt, all Klischee, deen d'Lëtzebuerger iwwer d'Hollänner hunn, ze bekräftigen, datt ee vill méi misst mat vill manner maachen, well de Mann jo gären hätt, datt de Budget elo drastesch erofgesat gëtt, well d'Britten eis verloossen. Da soen ech mer, Wéini verstinn déi, déi d'Pretentioun hunn ze regéieren, datt een Euro keng 3 sënn? Egal wéi dacks een en ëmdréit, en Euro bleift een Euro. 97 Prozent vun der ëffentlecher Dépense an der Europäescher Unioun ginn an de Staaten a vun de Staate selwer gemaach, 3 Prozent gi vun der Europäescher Unioun gemaach. 3! Mat deenen 3 kann een net alles dat hikréien, wat mer haut wéilten hikréien, scho guer net och eng dauerhaft Festegung vun der Währung. Duerfir bräicht een e Budget, dee wesentlech méi europäeschen Transit vu Fonge géif erlaben. All Expert, dee virun der Aféierung vum Euro op Basis vum Här Werner sengem ale Plang an de siwwenzeger Joren um Euro geschafft huet, huet eis an d'Stammbuch geschriwwen, datt mer e Budget vun tëschent 5 an 10 Prozent vum PIB an Europa bräichten. Mir si bei engem a mir wëlle eroffueren. Also et deet mer schrecklech leed, dat, déi Rechnung geet net op. An déi Rechnung, déi féiert derzou, datt mer deemnächst ënnert deem klengsten externe Schock, dee mer, dee mer an d'A ze faassen hunn, an där wäerte kommen, där wäerte kommen. Ech freeë mech driwwer, wann d'Futtballweltmeeschterschaft a Russland eriwwer ass. Déi lescht Kéier huet en nämlech duerno Georgien iwwerfall. Déi nächst Kéier fält e vläicht soss eppes. Deem hu mer alt erëm eng Kéier näischt entgéintzestellen. Dat kënnt net op d'Dagesuerdnung, well d'Staats a Regierungscheffen an hir Regierungen an hir Parteien et net wëllen. Mir wëllen et vläicht, mä mir kréien et net hin. Ech sinn awer net, ech sinn net, ech sinn net mat deem, ech sinn net mat deem Negativen averstanen, well mer hunn nämlech an deene leschte Wochen a Méint gesinn, datt, Lo ausser sou Riede wéi déi vum hollännesche Premier, mee datt ganz vill gudde Wëllen do ass. An ech mengen, et soll een de gudde Wëlle gesinn an et soll een doropper setzen, fir datt den Saache geléist ginn. Du hues komplett Recht, wat s de iwwer de Budget sees. Mee mer mussen doriwwer, jo, mer mussen doriwwer ewechkommen. An dofir hunn ech och gesot, datt wéi wichteg et ass, datt mer elo déi zwee Points de vue vun deene Länner, ouni deen et net geet an Europa, nämlech Frankräich an Däitschland, datt mer déi um Dësch leien hunn an doropper dann zolidd kënnen schaffen. Well et ass nämlech duerch dat zolidd Schaffen, datt mer jo kënnen Léisunge fannen an datt mer déi Léisunge brauchen, dat wësse mer. A gläichzäiteg diskutéiere mer iwwert de Budget vun der Zukunft an do huet de Jean-Claude Juncker jo och aner Weiche gestallt, manner a Subsiden investéieren a méi an d'Zukunft investéieren, méi a Recherche, méi an Infrastruktur, méi an Zesummenaarbecht. Dat ass jo dee richtege Wee. Da komm mär als Politiker, mär maachen allegueren eis Energie dodropper, fir datt dat, wat um Dësch läit, datt dat och ka Realitéit ginn. Am léifsten. Also op jidde Fall am Constat si mer eis eens, de Fränk seng Suerge si berechtegt a mir mussen eben déi fortschrëttlech Kräfte, déi wierklech wëlle méi maachen, mat och méi bereet sinn an de Budget ze investéieren. D'Kommissioun huet eng Virlag gemaach, mir hunn och ganz ambitiéis Ziler, fir déi ze stäerken. Ech mengen, dat ass de Constat vun där vun där doter Fro. En Euro bleift en Euro, wann en fäerdeg ass. An et kann een net d'Pretentioun hunn, besonnesch wann een national jo seng Budgeten am Regelfall ni erofféiert, an egal wéi enger Zäit, well een do och elektoral op vill Saache Rücksicht ze huelen huet, déi engem dat am Normalfall net erlaben, da kann een net zäitgläich fannen, an Europa giff eppes goen, wat national onméiglech ass. Jo, mir hu jo och zu Lëtzebuerg gesinn, zu enger Zäit, wou et gutt gaang ass, war d'Regierung nach capabel, fir Schold ze maachen, amplaz an e Puffer fir an eng Mouk, wéi mir zu Lëtzebuerg géife soen, z'investéieren, fir an schlechten Zäiten. Also, Et waren nach iwwregens déi Leit, déi wollte mol eng Kéier souveräne Fong opleeën, mengen ech. Déi hunn dat och deemools do net wierklech performant hikritt, mee bon. Was juckt mich mein Geschwätz von gestern? Bei zwee aner Punkten, dat ass d'Zesummenaarbecht mat de Staaten an Afrika, de Fränk ass do ganz engagéiert, an och d'Rechtsstaatlechkeet, d'Rechtsstaatlechkeet, déi an Europa ganz ferm ënner Drock gesat gëtt vu verschidde Länner, vu verschidde Memberstaaten, Ungarn a Polen haaptsächlech, mee net nëmmen. Kolleegen, Afrika, Fränk, fänk du vläicht un. Dir hutt elo do Enn August, hunn ech matkritt, en Treffe wou Der Zukunftsorientéierunge festleet. Wéi gesäis du dat? Jo, dat ass am Wesentlechen de Moment. d'zukünfteg Ausrichtung vun eiser Partnerschaft mat de sougenannten AKP-Staaten, also Afrika, Karibik, Pazifik, wat en Arrangement, e Format ass, wat et zënter de siwwenzeger Jore gëtt. Eigentlech eng postkolonial Veranstaltung, well alleguerten déi Staaten do ware mol eng Kéier Kolonië vu Memberstaate vun der Unioun, och vun den ale Memberstaate vun der Unioun, déi deemools derbäi waren. A mir hu mat deenen eng rechtsverbindlech, formell an eigentlech och strategesch Partnerschaft, wat zu ganz lëschtege Saache féiert. Mir sënn zesummen nämlech dann zu 106, 107 Staaten, je nodeem wou Kuba elo arechnen oder net. Dat wier eng absolut Majoritéit an der UNO. Wëllt heeschen, dat ass am Fong weltwäit déi an Terme vun Zuel vu Staaten, déi mat, déi matmaachen, ënnert der UNO dee gréissten Zesummeschloss vu Staaten. déi sech och gemeinsame Regierungsidealer solle verschreiwen, dat formell och gemaach hunn. An der Praxis wierkt dat nach net ausreechend no. A mir hunn do e fundamentalen Desequiliber tëscht deem groussen afrikanesche Kontinent, deen och e privilegiéierte Partner vun Europa muss sënn, aus all deene Grënn, déi mer kennen, an dann deenen éischter klenge Staaten an der Karibik an am Pazifik, déi och därmoosse wäit ewech am Fong vun hei leien, datt mer do politesch net déi selwecht Interaktioun hu wéi Afrika. An dat Ofkommes, dat muss bis 2020 general iwwerholl ginn an do muss am Fong en neit hin, wat och d'Architektur vun där Partnerschaft méi wäert op d'Regioune fokaliséieren a wou och dann am Fong d'Relatioun Europa-Afrika dee wesentlechen Deel dervu gëtt a mer mat deenen anere Regiounen an eng wuel bleiwend Partnerschaft antrieden. Dat, voilà, hu mer a sech schonn. Am Idealfall géife mer dat och maache mat enger Rei vu regionale Verbindungen, déi amgaang sinn hiergestallt ze ginn. Mee do geet et einfach drëms, datt dat do am Fong de Kader ass, an deems mer den Europäeschen Entwécklungsfong verwenden. Dat si vill Milliarden Euro am Verlaf vun den nächste Joren, déi mer do, déi mer do zur Verfügung stellen an déi am Idealfall an Afrika notamment géifen dozou féieren, datt mer och mat engem neie Fokus op Stabilitéit vu Staaten an op d'Maîtrise vum Territorium dozou kéimen, datt mer eis eege Sécherheet verbesseren an datt mer den Afrikaner Perspektive fir ze liewe ginn, déi se zu dësem Zäitpunkt onausreechend hunn, wat eng vun de Grënn, wat ee vun de Grënn ass vun der Migratioun, déi mer nach ëmmer Jo, do wollt ech der am Fong geholl eng Fro stellen, well et gëtt jo an a leschter Zäit immens vill driwwer geschwat, zum Beispill fir e spezielle Fong fir Afrika, fir datt en déi dynamesch jonk Leit, datt en déi kënnen hiren Dynamismus an hirem Staat, an hir doheem ausliewen, amplaz datt se sech op de Wee maache fir bei eis. Kann een dat och an där AKP-Situatioun mat erabannen, an där Reform? Et muss een, et muss een, op jidde Fall an den Afrika-Päiler muss een dat do erakréien. Mir brauchen iwwregens do net esou, net esou séier, net esou séier, och d'Logistik ass hei eng Saach, op déi een geleeëntlech muss Rücksicht huelen. Mir brauchen do och net esou séier méi Geld, mir bräichte just eng Konzentratioun vun deem, wat zur Verfügung steet, op méi iwwerschaubar Manéier. Mir hunn de Moment ze vill Instrumenter a mir verzettelen eis ze vill. Mir hunn awer fir e puer wesentlech Saache kee Geld. Beispill, Ech begéinen an Zentralafrika jonk Leit, déi eppes erfonnt hunn, déi et fäerdeg bruecht hunn, sech dat och nach patentéieren ze loossen, net nëmmen an hirem Land, mee an der ganzer Regioun, wou esou e Patent ka gëllen. Dat kann, wéi ech dat gesinn hunn, zum Beispill eng Äerdnossveraarbechtungsmaschinn sinn. Funktionéiert mat engem Verbrennungsmoteur. De Jong huet awer kee Geld fir sech de Bensin fir de Verbrennungsmotor ze leeschten. Dee bräicht iergendwou eng Kéier 100, 500 Euro Ënnerstëtzung fir seng Erfindung, déi hie jo gemaach huet, kënnen ze valoriséieren a fir nach 10 Kollegen à la longue Aarbecht ze ginn an där Veraarbechtung. Dee fënnt déi awer net, well et keng Bank gëtt, néierens an Zentralafrika, déi him esou e Kredit kéint ginn. Dat Geld hätte mir ouni Weideres zur Verfügung, mee mir mussen et fir deen Zweck ausweisen. Et ginn dach Mikrokreditter. Net ausreechend. Net ausreechend. Dat heescht, Dir schafft. Dat ass de System vun de Mikrokreditter am Wesentlechen op méi bankariséiert Manéier, mee dat ass awer. Mee dat, déi Politik do, an do bass de mat mer averstanen, Georges, dat mécht Sënn, well wa mir dat nämlech net maachen, da wäert déi nächst Generatioun vun Europäer mat enger massiver Migratioun vu Schwaarzafrikaner Jo, an déi Leit, déi, dat ass jo och verständlech, déi hu keng Perspektiv, datt déi sech op de Wee maachen, ass nëmmen normal. An do sinn esou Initiativen absolut noutwendeg. Vläicht een allerleschte Punkt, Wann een an engem Veräin ass, dann ass een dran oder et ass een net dran. Wann een dran ass, huet ee sech u Reegelen ze halen. Dat stelle mer a leschter Zäit ëmmer méi fest an der Europäescher Unioun, datt dat net de Fall ass, datt d'Leit zwar dra sinn an awer hir eege Reegelen opstellen, respektiv sech net un d'Gemeinschaftsreegelen halen, Viviane, Ungarn, Polen, déi bescht Beispiller. Wéi geet et domat viru? Wat hu mer do vu Moyen, wat hu mer do fir Instrumenter an der Hand oder wat kënne mer eis vun Instrumenter ginn, fir deem dat ze bekämpfen? Eis Instrumentster si relativ kleng, well wéi mer dat Europa opgebaut hunn, mer ni geduecht hunn, datt esou eppes kéint passéieren. Mir hunn dat Europa opgebaut mat der Iddi, déi Leit, déi mer elo bei eis huelen, deene gi mer Suen, fir datt se hir Wirtschaft an d'Lut bréngen. A lues a lues winne se sech drun, wéi eng Demokratie funktionéiert. Well et jo och dat ass, wat se eigentlech wollten, hu mer gemengt. An hei gesi mer elo, datt just wirtschaftlech dat funktionéiert zwar, awer datt a puncto Demokratie, Wäerter, mer amgaange sinn, do e komplett Versoe festzestellen. An laut Traitéen hu mer do net d'Méiglechkeeten. An do muss ech och soen, ech sinn heiansdo schrecklech onzefridden, mat eisem Daachverband, der Europäescher Vollekspartei, déi och aus Ursaachen, fir ebe méi grouss Zuelen ze hunn, do net déi Politik mécht, déi se eigentlech misst maachen. Mär sinn als Lëtzebuerger do ëmmer op enger ganz klorer Schinn gewiescht, souwuel eis Partei wéi eis Europadeputéierten. Mir hunn do net e Millimeter gewackelt, mee mer fillen eis heiansdo Relativ eleng an deem Kampf. Do kënnt ee vläicht an enger nächster Sendung eng Kéier ganz konkret, well mir hate jo eis Studiendeeg elo zu München, wou dat do e ganz grousse Sujet war a wou mer wierklech. Dir hat jo och do déi richteg Gäscht. Do hate mer déi richteg Gäscht. Dat wär vläicht awer interessant, eng Kéier doriwwer ze schwätzen, fir de Leit ze soen, mir musse elo hei Schluss maache wéinst der Zäit. Ech mengen, hei ass een och wéi un all deene Sendungen ass een un d'Zäit gebonnen. Mir soen hei vu Stroossbuerg dës Kéier villmools Merci fir d'Nokucken. Bis déi nächste Kéier.